Setelah pergantian kota kalau oh, ada kota, ini bensin. Kota Malang. Asik. 24 jam, oh, 24. Nah, Mas Afif. Ada pos-posan, Pak. Pak, anu kata tadi. Yang cukup sel. Ya. Waduh, waduh, tuh, mau keluar, mau keluar. Lah, ada keluar, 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 keluar. Wah, Durga pangandika. Wah, enak, enak, tumudun, tumudun pangandika kemaki. Mapan sira tungkemang sampun prapta adi Bismanta. Iya. Ah, enak, tumudun, tumudun, Tuhan, Tuhan, Tuhan. Wah, hati korban sing. Walah. Iwalawante kakemu. Yan Durga Wipraya semeton kaya mangkula. Waksana mikir. Yotan singsal Hyang Brahma menati topeng pangpingan. Rabda inemah dening sira Hyang Durga. Kéwala yan mangkana enak kantih kakena. Saksatya. Iya. Rikalané ngulon tumutun nangéna. Wénten buta putih makabéh makan tadi. Iya. Rikalané ngulon tumutun nanging catus pataning désa. Wah, Durga. Apan sira topeng wang datang maring Wismanda. Denuta kauta sira Hyang Siwa kaya mangké. Apan kita ngelar panca duda aning macapada. Mapan kita tani mangat kau. Bisa mansiwa Hyang Siwa. Lan sampun manusanta ngelaran upacara yadnya aning macapada. Wenang pangandika jumujug aning Siwa Loka. Lan danu mangat kau. Manusanta ngelaraken kayadnya ring macapada. Wenang ngelarang panca durga. Lalu, sira topeng wang berbahaya nyumpah. Topeng wang. Yén mangkana enak lenga wakena ujar sira Hyang Durga mikirang. Mapan ngulun anu aning catus pataning désa. Kabéh dening Sang Hyang Kala Cili Gendeng. Oh, dia. Yan mingkene kang kadiang punapa inganipun? Oh, apa ngulun pinaka bumi di kanangan? Ngulun nangebek kaning jagat raya. Wataken buta-buta di tebak ini sira Hyang Durga. Mapan ulun angawé makabéh. Hyang Durga. Ayo, kita apa yang mau jadi? Mangko tonton penadian sira tepung wang menadi. Yan mangkana enak pemulih pengan itu. Awan itu tanpa timbal. Ayo, mati ya. Ya. Mapan topéng wang natan kasidan, anyupat putira Hyang Durga. Yan mangkana lah padonak, Hyang Iswara tumedun rika. Mangkana suba Sang Hyang Kali Semaya makabéh. Mapan para déwata sih kalawan ulun. Watekin buta, lengah ing sira Hyang. Hyang Iswara menadi Barong Suari, Barong Suari menadi panas pati raja pingarga. Yan mangkana kapiling sacuran. Mapan kita tan kasitan pati Hyang. Mapan kita catur sanaku. Sang Hyang Kali Semaya natan kasidan upati Hyang Durga. Mapan Hyang Durga wasung wara nugraha sira Hyang Siwa. Yan kasidan nyupat sira Hyang Durga, Sang Hyang Kana lamakana sina tumedun ané jagat. Yan mangkana sadinang mangkin pemulih pingarja. Iki amet kemanyar. Sakatya. Ya. Ya. Wah. Wah. Yan mangkana enak pemulih pinganika mapan kita catur sanaku juga. Enak. Mangkana watek sanaku kabekan. Yan mangkana lah enak ada-ada dali pinganika. Pinaka panguasa pati pinaka pamekar. Wénten putra, putri, kala, kali, jeung cekak, duit punika kabéh. Pantang ulun maring daksina. Rangkena kelapa doa. Maring purwaning désa. Mapan itu catus anak itu. Lan mangkana nakti bakti kalawan sira yatuta. Rikalaning ngapak wonten siki. Manapak aku wonten catus pataning désa. Wah, enak, aduh, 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 yang itu. Mapan para déwata silawan yang. Menawa sida pingali. Saksati. Yan mangkana loh enak. Ulu sakana bakti kelawan keliat tu. Mangkana lah pada. Ngarito natan kasikan. Nama kana setengah makan lalu kan. Dinangaken batin ke kaya mangkin. Wajib! Ojang. Terus take down. Cuman yang lumayan pernah take down tuh yang lama-lama itu, yang lama-lama. Dan soalnya kecuali Pak ampun ya dan karena kan udah otomatis kan bisa mungkin live juga karena caption juga. Coba caption, coba ganti setengah tompel gitu kan. Coba. Yang boleh gitu. Aman. Live di Mangkin kan pernah, Pak, sebelum berapa bulan itu, bulan itu, berapa tahun itu, ini sampai hampir 900.000 take down. Lama, ampun lama nih kok sebelum potong ini. Tiang, karena dia udah mendaftarkan diri sebagai namanya nih. Nah, ini